Sivuselele, sivuselele, Ncwadi kaSamuel, chapter 6. Egameni likaYesu. Amen. Then let's turn to verse number 6. No, verse number 7. Yes. So from that to verse number 7. Verse number 8. And verse number 9. So from that to verses 3. Egameni likaYesu siyabuzaletha. Siyabulela uThixo obe nathi kude kube ngoko osasipheleleyo nasekhona phakathi kwethu. Ayikho ke into endiyithanda njengobana uThixo xa sikhoyo sibuve ubukhona bakhe, ngoba bubuhlungu ukuhlangana sihlangane egameni lakhe bathi singabuva ubukhona bakhe, noba selekhona phakathi kwethu kodwa singabuva. Into eyenza loo nto ke eyenza into yobana ubukhona bukaThixo singabuva kuzube kuyinhliziyo yethu ezobe ixakekile ibhizi. Ithi iBhayibhile bubugwenxa benu obuxabanisa noba obuhlukanisa noThixo wenu. Amen. Nathi izandla zenu zityobhekile ligazi. So once kwakhona ubugwenxa noba usebukhoneni bukaThixo awumvu Thixo. Once kwakhona isono enhliziyweni awumvu Thixo. Unga-ekta ke ngathi uyamva, ngoba thina sizokukhuza sithi uya-ekta kuwo, kodwa wena uzazi kakuhle into yoba niyamva noba awumva. Amen. Hallelujah. It's nice to be here. uThixo bathandekayo uvuka ngabantu abazinikela kuye nabasihlambululayo inhliziyo zabo xa besiya kuye. Amen. Ngoba xa uya kuThixo inhliziyo igcwele ukungcola, igcwele ubumdaka, noba usiya kuye uya kuye but ungabuva ngokupheleleyo ubungcwali noba incasa yakhe. Amen. But uyayenza into yobana ukuve ubukhona bukaThixo kuba kudalule koko kwakho kusenhliziyweni. Ngoba ngiyamqaphela into yobana abantu bake babe ne-pride, babe nephakame, baphakame umntu ade aphakamele ngesiqu sakhe ekubeni uba makancedakale kuThixo, aphakame nakuThixo egameni likaYesu. Amen. Xa umntu ene-pride enale nto kuthiwa yiphakamo, ithi iBhayibhile uThixo ubona kuzo zonke iindawo, wazi zonke izinto. Ithi iBhayibhile ukucinga kwethu, cinga nje ungathethanga, kuThixo kunjengomntu omemeza entabeni. Amen. So wena ke xa une-pride usithi hayi kudala, abanye bathi kudala ndisona, uThixo siyandazi, mxelele uThixo isono sakho ekuphakama into yobana Thixo ndiyakubethakala endaweni ethile. Ngoba abantu abafuna ukuhlambuluka, abafuna abantu ukuhlambuluka, abafuni qho ukuhlambuluka kuThixo. Umntu azi-ektise ukungena kwingcwele yengcwele but engangenanga kwingcwele yengcwele, because kwingcwele yengcwele singeniswa yinhlambuluko. Uthi uDavide xa ebhala uthi ngenani emasangweni akhe ngendumiso nangemibulelo. So wena ukhona abantu abaphelela emasangweni akhe but bengangeni emakhosini akhe.
because of uthi umuntu xa ezongena emakhosini akhe yazi moyingcwele ulumkile. Yabona ngexesha xa suzongena kwi-Holy of Holies, xa uqala nyhani kodwa uzongena athi moyingcwele kaloku wena ungulo unje. Uthi noba soqoba udathele enzulwini athi moyingcwele awukwazi wena. But because of pride, wena uzo-acta ngathi ungenile. Uthi u-acte ngobulili, u-acte nezibili, ungangenanga. Because of the pride. And pride yile yagqithisa uSathane ezulwini, senikezwe ichance yoba makabhuquka kabhuquka. So xa umzalwane engenwe spirit se-pride, abokwazi into yobana uvumele uSathane wangena entliziyweni yakhe. Ave kumnandi ukungena tata, ungene kwingcwele engcwele, ungene nyani, ungene kwingcwele engcwele, ungakethi but ungene. Once wangena kwingcwele engcwele, yabona xa silapha ecaweni asikho kwingcwele engcwele, but kwingcwele engcwele siya ngendumiso. Xa selungenile kwingcwele engcwele, imithandazo iimpendulo zemithandazo yakho ziyabuya, and nesimo sempilo yakho siyatshintsha. Awukwazi ungena kwingcwele engcwele uphume usafana nakuqala. Ithi iBhayibhile ngexesha labapristi wayethi umuntu xa engenile kwingcwele engcwele, xa engene engekho ngcwele wayesifa. Ngenxa into yobana abantu bengathenjwa, okuye kuthatha intambo uba makabotshelelwe uba kusenqineni uba kusemlenzeni, ukuze xa kwenzeka wafela khona kumane unyenyiswa ngabe usaphila na. Ngoba abantu benenjongo bake ba-acte ngathi bangcwele kanti abekho ngcwele, ba-acte ngathi bangenile kwingcwele engcwele kanti ungene ngoku-acto. Bonke ababengena be-acta kwi-Holy of Holies babefela khona. So nakweli xesha kukhona izidumbu, khona abantu esicinga bayaphila kanti bafa ngenxa yoku-acta. Umntu uqhubeleka esisidumbu nobethandaza, uthandaza isidumbu nobethina ngezilwimi, kuthetha isidumbu lo mntu wa-acta, kufanele uba makaguquke, kufanele uba makahlambuluke, akahlambuluka. Then uthi umoyingcwele athathe amecaleni amshiye athi qhubeleka ngoba wena ulumkile, uyakwazi uqhubelekela. Qhubeleke minus umoyingcwele. Wena zazi into yobana uyinto sisidumbu somzalwane. That is why umuntu ezokona enzisono athi noba sesona unembeza wakhe angakwazi ukumamela because lo mntu vele already selefile. Amen. So i-serious into yokukhonza kakhulu singayibona nje, singayithatha light, but xa sesihlangene egameni lakhe. iBhayibhile abapostile bake bavumelana kwincwadi yeZenzo chapter 5, bavumelana abavumelana ku-chapter 5, but lento ndiyithethela iku-chapter 5. Bavumelana into yobana yonke into umntu inzuzo ayifumanayo makayizise etempileni yonke. But kwakhona indoda nomfazi, uHananiya noSafira, because of unesivumelwano esikhona, benze esabo isivumelwano ecaleni. Xa besenza isivumelwano sabo ecaleni, bathengisa ngomhlaba, bathi ekuvumelwaneni kwabo ingxenye yemali esiyifumeneyo masiyizise etempileni, enye siyithathele ngakuthi. Xa besenza loo nto, ithi iBhayibhile uPetros wama phambi kwebandla uthi, ngaba uthetha nendoda kuqala, ngaba lo mnikelo luzisayo uphelele na? Ithi le hayi uphelele, sizise yonke into. Uceba ungaqhathi uthini? Ithi iBhayibhile uthi xa ngabethetha uthi wena ngokuba uxokise umoyingcwele, uyeva, ubethethela phambi kwabapostile, but uthi uxokise umoyingcwele. Uthi jonga abafana bazothatha umzimba wabo bayongcwaba. Kwangelo xesha wafa same time. Nomfazi ndisho into yobana weza ngeshore mhlawumbe enxibe nexhosi.
weza ngeshore eziphezulu bakwakho la mali siyibeke phasi othenga ikhabhathi nefriji abantwana bazoya esikolweni kanti isivumelwano sithi bakunikeze abantwana baye esikolweni. Isivumelwano sithi yonke into oyifumeneyo izisephi endlini kaThixo. Then uyabuzwa mfazi, imali le nithengise ngayo umhlaba ngaba nenze njani ngayo? Uthi hayi iyo yonke ndiphelele. Uyabuzwa uyaqiniseka ukuba ngaba unyanisile na? Uthi hayi kunjalo unyanisile. Wadajonga ngaba abafana abasuke uyongcwaba umyeni wakho basendleleni bazothatha wena wafa same time. So ithathe serious indaba kaMoya Oyingcwele, ithathe serious indaba ukhonza. Ungabona thina njengani singabantwana but kukhona esihamba naye onguMoya Oyingcwele. Amen. Hallelujah. Ngicela kulifundele sibe sesiyathandaza nje la mazwi uyifake silent phone yakho egameni likaYesu Kristu. Ncwadi kaSamuweli wokuqala chapter 6. Cela sifunde uverse number 7, 8, 9. Then sithandaze. Cela ophethe isulu. Cela uyifundisifune ngesulu namhlanje. Ngifuna ukukhuluma kancane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela lo muntu angifundele. Yes. Chapter 6 verse 7. Umphongolo kaJehova uyabuyiselwa ezweni lakwa-Israyeli. Nale ligama ngifuna kakhulu yelo umphongolo kaJehova. Ithi umphongolo kaJehova uyabuyiselwa ezweni lakwa-Israyeli. Sho njalo ne? Yes, verse 7. Manje thathani nilungise inqola entsha nezinkomo ezimbili ezincelisayo okungafikanga joka phezu kwazo. Nizibophele izinkomo enqoleni, nibuyisele ekhaya amankonyane azo. Nithathe umphongolo kaJehova niwubeke enqoleni, nifake impahla yegolide eliyibuyisela kuye, ibe ngumnikelo wecala ebhokisini eliseceleni kwawo. Nimukise ihambe. Anabona uma yenyuka ngendlela yasemkhawulweni wayo ukuya eBhethi-Shemeshi. Nguye osenzele lokhu bubi obukhulu. Kepha uma kungenjalo, siyakwazi ukuthi akusiso isandla sakhe esisishayileyo, sehlelwa ingozi nje. Abantu benze njalo. Bathatha izinkomo ezimbili ezincelisayo, bazibophele enqoleni, bazivalela amankonyane azo ekhaya. Bawubeka umphongolo kaJehova enqoleni kanye nebhokisi lamagundane egolide nemifanekiso yamathumba abo. Izinkomo zaqonda endleleni zaya ngaseBhethi-Shemeshi, zahamba ngomendo, zihamba zikhala. Cela uyiphinde lo verse. Izinkomo zaqonda endleleni. Izinkomo zaqonda endleleni. Zaya ngaseBhethi-Shemeshi. Zaya ngaseBhethi-Shemeshi. Zahamba ngomendo. Zahamba ngomendo. Zihamba zikhala. Zihamba zikhala. Cela uyiphinde lesiyathandaza. Izinkomo zaqonda endleleni. Zaya ngaseBhethi-Shemeshi. Zahamba ngomendo. Zihamba zikhala. Zingaphambukeli ngakwesokunene. Zingaphambukeli ngasokunene. Noma ngakwesokhohlo. Noma ngasekhohlo. Amakhosi amaFilisti azilandela. Yes. Aze afika emkhawulweni waseBhethi-Shemeshi. Lesiyathandaza kakhulu. Baba, izwi lakho linamandla. Baba, izwi lakho linokuphila. Baba, izwi lakho lidala ungekho kube khona. Baba, izwi lakho lingomandlela kithi. Baba, izwi lakho liwukudla emphefumulweni wethu. Baba, izwi lakho likho konke.
Siyakuzwa uyazwakala. Siyakuzwa uyazwakala. Siyakuzwa uyazwakala. Senze Nkosi sibegcwele. Senze Nkosi sibegcwele. Senze Nkosi sibegcwele. Hlanza inhliziyo zethu. Siza kuwe. Khuluma nathi. Haleluya. Cela isitulo esiphambi kwakho. Hlale nje kusukane likaYesu Kristu. Ngegama likaYesu kunye endikwaziyo ukuthi uJesu uyaphila, kunye endikwaziyo kunye ukuthi uJesu Uyaphila. kunye endikwaziyo ukuthi uJesu uyaphila. Haleluya. Sihlabelela apha bathandekayo esifunda khona kule ncwadi kaSamuweli. Xa sijonga kwichapter zokuqala sifumanisa into yobana kwakunotata ogama lingu-Elikana nomama ogama linguHana, awayengunkosikazi ka-Elikana. Ithi iBhayibhile ke kwakukho nomnye unkosikazi ka-Elikana onguPenina. Kusho ukuthi le ndoda yayinamakhosikazi amabini. Ithi iBhayibhile ke babemane besiya eShilo qho ngonyaka beyodumisa bebulela inkosi. Every year bekhuphukela eShilo. Ithi iBhayibhile uHana wayenesimo awayenaso sokungafumani bantwana. Wayebizwa ngoba yinyumba noba ebizwa ngoba lidlolo isimo awayenaso. Ithi iBhayibhile noba enalo meko uHana wayeqhubeleka njalo ekhuphukela eShilo, eqhubeleka njalo esiya endlini kaJehova egameni likaKristu Yesu. Haleluya. Ngoba akusho ukuthi xa ngaba kunemeko ojongene nayo stopha ukuya eShilo, stopha ukuya endlini kaJehova, ngoba abantu bake bathi ngenxa yemeko abahlangabezana nazo umuntu aendaphe seyeka nokukholwa, aendaphe seyeka nokukhonza, aendaphe sehlala phansi egameni likaYesu, aendaphe senqula Thixo bambi, sesenza izinto ezichaseleyo noThixo ngenxa yemeko ajongene nayo. But ithi iBhayibhile uHana nokuba isibeleko sakhe nokuba isizalo sakhe sasivaliwe, and into endiyithandayo sasivalwe nguThixo. Ithi iBhayibhile xa uJehova evalile akekho ongavula. Noba uHana wayenoya kubathandazeli, uma kuvala uJehova babengazikwenza nto. Noba wayenoya kubantu ekuthiwa xa ufumene imbiza yakhe uyakwazi uba ube nabantwana, wayengenoncedakala ngoba kwakuvale uJehova. Nasempilweni zethu kukhona izinto ezivalwe nguThixo. So jonga ke xa evalile uThixo, wena qhubeleka ukhuphukele eShilo. Lithi iBhayibhile xa esiya njalo eShilo wathi ngelinye ilanga akadla abantu besidla. Lithi iBhayibhile wazeba wangena kwindawo ebizwa ngoba yitempile. Xa efika etempileni wafika waya esibingelelweni uHana. Xa efika esibingelelo lithi iBhayibhile kwakunendoda egama lingu-Eli, ingumbingelelo, ingumpristi. U-Eli ubona lo mama othandazayo, othandaza nevoice eliphelile. Uyabuza into yobana luhlobo lunjani lwesiselo olulwiselileyo. Uthi lo mama xa ithetha uthi andidakwanga, andinxilanga, kodwa ndiphalaza imbilini yam kuJehova. Lithi iBhayibhile emveni koba ethethe lo mama
mazwi wathi ucela ntoni mfazi? Wathi ndicela umthwalo oyinkwenkwe ukuJehova anganisikelela ngaye. Ndiyawuthatha ndimse etempileni kaThixo, ndiyawunikela ngaye kuJehova. Lithi iBhayibhile emveni koba enze le mazwi